Dinas Pekerjaan Umum dan Penataan Ruang Kabupaten Buleleng ring warsane puniki jagi ngawewehin kawentenan lampu penerangan jalan umum pamekas LED. Tetujonipun wantah ngirangin prabea beban listrik LPJU sane kataur satunggil sasih. Parindikan punika kabaosang Kepala Dinas Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat Ketut Suparta Wijaya. Pemasangan lampu sane anyar sampun kalaksanayang antuk maundagan nganutin sareng pabuat wiadin pangarsa saking krama. Ring warsane puniki, pemasangan lampu LED katarka prasida kamargiang ring 1.500 genah. Tetujon LPJU anyar puniki majanten sajeroning ngicen rasa degdeg majeng krama, napi malih yening margi sane wenten sepi tanpa kategepin antuk suar. Malarapan antuk puniki taler nes kawentenan kriminalitas wiadin laka lantas. Suparta Wijaya ngawewehin, yening dumun, krama akehan ngarsang mangda marginnyane sane kabecikang, nanging ring galahe mangkin akehan ngarsang kawentenan lampu penerangan jalan. Untuk penggantian lampu yang boros energi dengan lampu yang hemat energi yang jenis LED, kita lakukan secara bertahap. Kita remajakan, tapi tidak murni juga peremajaan karena kita ada penambahan baru, ya, ada pemasangan lampu-lampu baru agar jalan dan tempat-tempat yang lain lebih terang. Nah, contoh misalnya kalau kita dulu jaraknya 100 meter ya, yang kita kemudian di tengah-tengahnya kita pasang lagi agar lebih terang. Penambahan lampu LPJU di tahun ini ada nggak, Pak? Berapa Tahun ini ada. Berapa titik? Sekitar, kalau tidak salah sekitar 1.500. Tersebar ya di Tersebar. Kecamatan. Kita kemarin kita data itu sekitar 1.500-an. Sane mangkin Dinas PUPR maprakanti sareng PLN sajeroning midabdabin LPJU sane durung meterisasi. Program puniki taler jagi kaulengang ring warsane puniki, mawinan beban listrik sane kaanggen ring LPJU prasida kauningin. Komang Yuda, Bali TV.